Sou, an do wäre mer erëm bei Titanfall. Haut awer mat der Webcam. Also ech hu lo virun puer Deeg hunn ech endlech déi ural Webcam vu Microsoft erëmfonnt, déi wou ech iergendwou leien hat. An de Problem bei der ganzer Saach ass deen, dass se ass méi lues, se ass ural, se huet net Full HD, se ass einfach méi lues an et ass och am Fong einfach nëmme fir ze testen, ob dat mat der Facecam funktionéiert. An ech géing soen, mir verléieren net ze vill Zäit an da fänke mer direkt un hei mol eng Ronn Titanfall ze spillen. Da musse mer awer als éischt mol nach an d'Spill erakommen. A wéi der gesitt, jo, kënnt der elo gesinn, wéini a wéi vill ech fëmmen. Et wäert iech net immens freeën an muss ee och mol d'Keele e bësse fiicht halen. Da kucke mer hei, wat hu mer dann do? Piloten-Loadouts. Ah, wat, ech gi mol direkt eng Partie sichen, soss dauert dat éiweg. Materialschlacht. Ech hoffen, mir fléien net direkt an eng, déi wou am gaangen ass, eran. Migratioun? Ah ok, net dass ech scho fir d'Kaz hei schwätzen, sou wéi bei der leschter Folg vu South Park. 34 Sekonnen um Training, oh déi Kaart hunn ech déck gär, déi ass déck béis. Hu mer ons direkt hei mol verstärktes leichtes MG. Nee, nee, nee. Dat do kënne mer nach huelen. An Doppel-TP ass ni schlecht. Piloten-Loadout, krut ech eppes bäi? Oh, eng nei Maschinnepistoul. Kucken mer ons déi mol direkt un. Kuck mol, ob do eppes ass. Wee weess, villäicht hu mer elo eng eppes Guddes hei geholl. An et lued, an et lued. Ja, ja. Muss een halt heiansdo och am Liewe waarden. Mä et geet jo geschwë lass, also net d'Gedold verléieren. Mee ech war kucken d'Präisser fir, mee ech weess net ob eng Full HD elo manner lues geet oder ob déi mëttlerweil scho e bësse méi séier sinn. Also ech hunn déi heite wierklech ëmmer nëmme benotzt fir Skype an etc pp. Ah, elo wou ech nei Programm hunn, kann ech engems d'Kamera mathuelen, wat immens praktesch ass. An et geet scho lass, wéi ech hei gesinn. Huele mer hei den, ech géing soen, mir huelen dee schwéieren Titan hei. Ganz stylisch aus dem Fliger eraussprangen. Ech hoffen, den Hannergrondtoun funktionéiert mëttlerweil och. Oh, dat héiert sech zwar béis un, déi hei. Komm mol hei So. Nee, ech wëll net erëm erof. Ja, so ass gutt. Yes. Da war doch elo grad iergendeen. Ne? Geh mir direkt mol hin, hier d'Geschütz hei ëmstellen. Zack, laf mal an drun. Gehen wir dat mal direkt hacken. Ah, lass. Ah, das war der Gegner. Was denn da bei dir? Ass de schon dout? Do en leeft net. Ech kotze schon. Béises. Béises a go an ëmmer weider. Nee, nee, nee. Fuck! Ah! Béise Jong, hat op mat dat Schäiss. Ech fann dat guer net cool. Putain, ech sinn nach am, am Parcours sinn ech déck gutt am Moment, also muss ech mol sou soen. Also ee Geschütz gehéiert eis jo scho mol, dat ass scho mol e Virdeel. Ah, do ass ee vun eis. So, zack, tschüss. Zack. Dat ass ee vun eis. Wann hackt dat blöd Ding do? Ah, dat ass schon gehackt. Oh Gott. Ah, dat ass schon verreckt. Oh, Und jetzt bring's zu Ende. Okay, okay. Wo ass den nächste Gegner? Do hat ich gesehen. Ah, das... Kollegen, okay. Wir liegen knapp vor der IMC, aber wir haben genug Zeit, um noch ordentlich zuzulegen. Zack. Was muss das sinn? Ey, looss mech a Rou. Komm se hacken. Nee, krut mech, domm Sau do. Egal, lo spawnen mer direkt mam Titan. Mein Burn kann auszielen. Ah, lass. Double EP gëllt lo. So, hunn ech getraff? Warnung, Schadensniveau kritisch. Warnung. Ah, mei béis, do ginn em zwee Teil. Wou ass da rëm mäin Team, gell? Warnung, Ah, den Kernreaktor raus. Ah, lo kommen se. Den Spacko. Do hannert der Blitzwirkung. So. Ah, wéinst lei mer vir. Hei war nach e Roboter. Titan. Da ass nach ee gewiescht. Ah, huet se platt gemaach. Fand ech gutt. Oh, wat? Wat? Oh, der Titan. Arem lass. So, da wäert die Duska d'Leit e bëssen hëllefen. Großartige Arbeit, Mann. Weiter so, dann haben wir schneller gewonnen, als du denkst. Maja, wat mechst du schon als Mann? Komm schon. Stirb. Okay, du bass bei mir hannen drop. Vill Spaß am Elektro dann. Und tschüss. So. Was ist das denn, du Frecks? Ech si sou gutt haut, gell? Ech si sou gutt. Béis. Ah, ech hu wéinst Geschütz ausgeschalt. Dat ass scho mol ee Virdeel. Hei direkt mol d'Leit MG. Ob dat eppes ass. Verstärktes leichtes MG. Sou, muss mer ronderëm luussen. Hanne sinn anscheinend Géigner. Oh, wann ech nach nëmmen e bësse méi séier wier. Ja, a wou? Da, déi Schacht muss zerkrassen, dass ich mat deene riese Panzer da keng Chance hues. Nee, do laanscht schon mal. So, fress dat, Bitch. So, kann ich gut. Wëlls du, ne? Titan nach huelen. Nee, an ech geplatt. So kann ich natürlich auch verstehen. Sobald geladen. Ich spare sich einen Titan dafür. Ah, zack, eriwwer. Ech hoffen d'Facecam déi ass awer se hëlleft mir e bëssen, dat wär cool. So, an du frecks. Wann et schon aner dech Nee! Ah! Bellcard. An zack. Putain. Ech spille erëm famos haut. Well natierlech hunn ech rëm keen Künstler hei, dee fir mer hëlleft. Ech e bëssen schon frei. Achtung, Sie sind 3 zu 1 in Unterzahl. Ma jo sécher. Oh, leck mer dach een am Arsch, gell. Ass vill besser, wann een mat engem Kolleg zesumme spillt. Bëssen duerchsichteg maachen. Do gesinn ech So. Da lo sinn déi dräi op eemol futti. Dat hat mech schon erëm guer net gewonnert. Déi ass do ënnen. Ah, hien huet scho okay. Hei ass Titan. Ah, war Titan noch weg? Nee. Wat? Ist op den Strupp gesprong! Äh, Carajo. Oh, fick dech dach, gell. Dat kann doch net sinn, dat do. So, elo krut ech se awer. So, do ass nach een. Ech wëll wéinst een Titan. Ah, dat mol net dat ass mer vergënnt. Mol net dat ass mer dem Hochgespräch vergënnt. Ciao. Titan ass herrlech. Okay. So. Ah, schon letzte Kill gemacht. Geil. Großartige Leistung, Mission erfüllt. Das ist schon Titan. Erkenne IMC-Bergungsschiffe im Anflug. Schalte die IMC-Soldaten aus, bevor sie entkommen. Min, min, min. Nee! Putain, ech 3 Minne schon drop, geil, kann net sinn. Oh, e Pilot. Oh. Du gesitt hunn ech ultra gutt gespillt, gell? Putain. Oh, ech wollt méi Titans killen. Hey, bon, kann ja immer gewonnen. Egal, mir gewonnen. Partie ass gewonnen, dat ass gutt. Monster. Jetzt muss ich jetzt sagen, ich gegen echt Besseres. Oh, fett gehen. An den von Herzinfarkt wenn's macht. Net ze vergessen Blut. Ech roden komplett vun of. Komm hol dat Zeug. Oh, wéi dat Schëff. Nee, sind gut gespielt. Ohne die anderen wäre ich schon schon lang verloren gewiescht. Der epischer Musik am Hintergrund. Sou, ma do gesitt der jo, wéi grandios ech war. A géing ech soen, ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Sot mer, wat der vun der Facecam haalt, vläicht an besser Qualitéit iergendwann. Merci fir d'Nokucken, bis eng aner Kéier.